Cydwybod. Na, nid wyf wedi ei weld o, Meirion, ond y mai yno. Y gŵr nad yw ond geiriau, a'r geg nad yw fyth ar gau. Nos a dydd yn codi stŵr, fy mrawd iach, fy mradychwr. Ymaith nid a o'm hymyl, am roi cam o'r llwybr cul, fy maglu, fy'n hynny nôl na'r swnyn holl bresennol. Hwn yw ystyr diflastod, hwn yw maen tramgwydd fy mod. Dianc ar ddydd gwyldewi rhag y cnaf ni fedra fi. Canis yn fy nghawl cennin, hwn yw blas pob newyn blin. Yn y dorth a'r gwinoedd da, hwn yw miloedd Somalia. Yn ffedog y llai ffodus, mae'n ddidor wrth bwyntio'r bys. Hwn yw corff yr unig hen, a'i lais yw pob elusen. Hwn yw llef Sarajevo, yn rhoi cic rhwng coesau'r co. Yn fy myd bach o achwyn, neu ar goll mewn môr o gwyn, hwn yw llir tai papur llwyd a dolef y dieilwyd. Yn ei rio parhaol, mae cri y dall, mae cywr dôl. O, rhawn yr hael i dreulio un awr heb i gwmni o. Rhawn y byd i gyd i gael un haf tu hwnt i afael y gŵr nad yw ond geiriau, a'r geg nad yw fyth ar gau.